son Seigneur, peuple de Dieu. Avan ki laparol pour être prêchée, nou kapab glorifye son Seigneur. Nou konnen ki ou la, nou konnen ki ou prezans, Papa, ki la se maten. Nou konnen, Papa, ki ou prezans, Papa, ki la se maten, Seigneur Jésus. Nou pa devan en homme se matin, Papa. Mais nous devant le roi des rois, le Seigneur des seigneurs ce matin. Alléluia, Jésus. Nous devant le grand je suis, nous devant celui qui fait toutes choses. Nous devant celui qui est l'alpha et l'oméga. Alléluia, Seigneur Jésus. Ce matin, Papa, inonde sa lieu la de ta gloire, Papa. Sature sa lieu la de ta gloire, Papa. Sature sa lieu la de ta présence ce matin, Papa. Remplis sa lieu la de ta présence ce matin. Alléluia, Jésus. Inonde, Papa, inonde la vie de chaque personne ici de ta gloire ce matin, Jésus. Oh, alléluia, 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 Seigneur Jésus. Ki se matin, ton nom exalté dan sa lieu la, Papa. Ki se matin, ton nom élevé dan sa lieu la, Papa. Ki se matin, ton nom glorifié dan sa lieu la, Père. Nous devant toi ce matin, Papa. Pour offrir toi, Papa, la louange de plénière, Papa. Pour offrir toi une louange, Papa. Une louange qui sort au plus profond de nous l'âme ce matin, Papa. Nou vin se matin pour offrir, Papa, le ciel de gloire. Pour offrir le trône de gloire ce matin. Alléluia, Jésus. Oh, Père, prends ta place ce matin dans ce lieu-là, Papa. Prends ta place ce matin dans ce lieu-là. Prends ta place, Papa, dans la vie, ce matin, là, ce matin, Seigneur Jésus. Remplis sa lieu la de ta gloire, Père. Remplis la vie de mon bien-aimé qui est là, Papa, de ta présence. Alléluia, Seigneur Jésus. Alléluia, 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 Seigneur Jésus. Oh, et donc, élève ton nom ce matin. Alléluia, Seigneur Jésus. Élève ton Saint-Nom ce matin, Papa. Élève ton Saint-Nom ce matin. Alléluia, Seigneur. Alléluia, Seigneur Jésus. Élève ton Saint-Nom ce matin. Alléluia. Prépare ma leker ce matin, Seigneur Jésus. Saint-Esprit, prépare ma leker ce matin, Papa. Koz avek leker ce matin, Papa. Ki se pa mwan ki koze ce matin, Saint-Esprit. Ki se pa mon labous ki koze ce matin, Papa. Ki se pa mon parol ki koze ce matin, Père. Me koz avek ton pep ce matin, Papa. To konn leker, to konn leta d'âme de chacun de nous ki la, Papa. To trouv lasemenn, Papa, ki ton pep in traverse. To trouv, Papa, dezer ki zot in fer fas. To trouv sitiasyon ki zot in traverse diran set semenn. Me ce matin, koz avek ton pep ce matin, Papa. Nouri ton pep ce matin, Seigneur Jésus. Nouri ton pep ce matin, ô Éternel des armées. Nouri ton pep ce matin, toi le grand Jésus. Nouri sa legliz la ce matin, Papa. Nouri sa leker la ce matin. Nouri sa lam la ce matin. Alléluia, Seigneur Jésus. Restore sa lam la ce matin, Papa. Sa lam ki aflize la, Père. Sa lam ki brize la, Père. Sa lam ki soufer la. Restore sa lam la ce matin, Seigneur Jésus. Restore, Papa. Mon implore toi ce matin, Seigneur Jésus. Mon implore toi ce matin, Papa. Restore sa leker la, Papa. Restore sa lavi la ce matin, Seigneur Jésus. Restore sa fwaye la ce matin, Papa. Restore sa ser, sa frer ki la la ce matin, Papa. Restore sa leker la ce matin. Restore son panse ce matin, Père. Li kapab vin atroubile ce matin, Seigneur Jésus. Petet sa personn la, Papa, li krwar, Papa, i annan en krwa ki lour lo son zepol. Me o moman, Papa, o moman, Papa, aster la menm, Seigneur. O moman ki louanz pe mont ver twa, Papa. O moman ki ton pep pe ador twa an se moman, Seigneur. Père, anlev sa krwa la ce matin, Seigneur Jésus. Anlev sa lourder la ce matin. Anlev sa lourder la ce matin, Seigneur Jésus. Koz avek ton pep ce matin, Papa. Restore ton pep ce matin. Alléluia, Seigneur Jésus, Papa. Restore ton legliz ce matin, Papa. Restore ton legliz ce matin. Alléluia, Seigneur Jésus. Mon donn twa laglwar ce matin, Roi des rois, Seigneur des seigneurs. Mon donn twa laglwar ce matin, Seigneur Jésus. Mon rann twa gras pour sa moman la, Seigneur Jésus. Mon rann twa gras, Papa, pour, Papa, ki ce matin, to devers, Papa, ton onksyon dan sa lieu la, to devers ton laglwar dan sa lieu la, Papa. Mon beni twa pour seki to ete, pour seki to fer dan nou lavi ce matin. Alléluia, Jésus. pran tou plas dan lavi nou tou la se maten, Papa. Koz avek nou, premyerman koz avek nou menm e koz avek nou pep se maten, Senyer Zezi. Ki nou sorti la edifye, Papa. Ki nou sorti la fortifye se maten, Papa. Ki nou sorti la avek nou lam restore, Papa, de ton parol, restore de ton prezans. Alelouya, Senyer Zezi, Papa. Mon donn ou laglwar se maten. Mon donn ou laglwar dan le nom de Jésus. Mon donn ou laglwar, Papa. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen, legliz. Amen. Mon salye zot tou dan le nom de Jésus. Amen. Salye zot frer, zot ser ki akote zot, silvouple. Nou fer sa vin en koutim, nou fer sa vin en labitid isi, silvouple. Salitasyon la tro feb. Zot kapab salye zot frer, zot ser ki la, silvouple. Mon pa pe tande. Mon pa pe tande. Ale, ale, ale. Avan ki nou rant dan le tenm prensipal. Avan ki nou rant dan le tenm prensipal. En pti koler, en pti koler fer antye site tann zot lavwa. En pti koler fer antye lakaz tann zot lavwa. Isi dan laprezans de Dye, pour dir bonzour, pour dir en salitasyon, lavwa la pa sorti. E, pa fer koumsa. E, pa fer koumsa. Pa fer koumsa. Lakaz, en pti koler. Tabar la, sa, la. Tabar, en pti koler, lavwa la sorti kouma en zean pe kriye. Isi, en bonzour, lavwa la pa le sorti. Non. Lev ou dan ou plas, silvouple. Lev ou, met ou debout, silvouple. Nou kas sa routin la se maten. Lev ou, lev ou, lev ou, lev ou, lev ou se maten, silvouple. Tourn dan ou gos, tourn dan ou drwat. Get devan, get deryer. Dir sa personn la bonzour. Dir li bonzour. Bonzour. Hello. Amen, legliz. Amen, legliz. Konmans abitye zot a sa, parski tou le dimans nou pou fer sa. Tou le dimans nou pou konmans fer sa. Nou pou vin bann distribiter bonzour. Amen. Bann distribiter de bon mannyer, me osi bann distribiter de l'amour de Dieu. Amen. Amen, legliz. Annou ouver nou Labib, silvouple, dan le liv de Jean. Jean chapitre 14, verset 15. Et Jean chapitre 15, verset 8 à 14, s'il vous plaît. Jean chapitre 14, verset 15. Et Jean chapitre 15, verset 8 à 14. Eski mon kapab ganny de byenneme ki lir pour mwan, silvouple? En byenneme lir Jean 14 avek en lot byenneme lir Jean 15 pour mwan, silvouple. Jean 14, verset 15, et Jean 15, verset 8 à 14. Amen. Ale, en byenneme kapab lir Jean 15 pour mwan, silvouple. Jean 15, verset 8 à 14. Oui. Si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et que vous serez mes disciples. Comme le Père m'a aimé, je vous ai aussi aimé. Demeurez dans mon amour. Si vous gardez mes commandements, vous demeurerez dans mon amour, de même que j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. Je vous ai dit ces choses afin que ma joie en vous et que votre joie soit parfaite. C'est ici mon commandement, aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimés. Il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Je ne vous appelle plus serviteur, parce que le serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Mais je vous ai appelés amis, parce que je vous ai fait connaître tout ce que j'ai appris de mon Père. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi. Je vous ai choisi et je vous ai établis afin que vous alliez et que vous portiez du fruit, et que votre fruit demeure, afin que ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous le donne. Ce que je vous commande, c'est de vous aimer les uns les autres. Amen. De tenm prensipal. Jean 14, se nou koumsa, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Sa pa mwan ki'n dir sa. Se pa paster Rivalland ki'n dir sa. Se pa bann disip ki'n dir sa. Se pa legliz Lasanble de Dieu ki'n dir sa. Sa se Kris ki ti pe koz avek son bann disip. E se Kris ki pe koz avek nou se maten. Amen. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. I fasil mon dir kikenn mon kontan li. I fasil par labous mon deklar ki mon kontan kikenn. I fasil mon dir mon frer mon kontan li, i fasil mon dir mon ser mon kontan li. I fasil mon dir mon mari mon kontan li, i fasil mon dir mon fanm mon kontan li. Me ant dir e fer, ena en diferans. Amen. Amen, legliz. Dieu pa anvi ki nou demer zis dir. Mon dir, mon dir, mon dir, me par deryer sa ki mon dir, pena okenn aksyon ki siport sela. Par deryer de sa ki mon dir, pena okenn aksyon ki apiy a sela. Dir mwan, si vous m'aimez, gardez mes commandements. E Jean 15, verset 12, verset 12, i dir isi, c'est ici mon commandement. Ki li dir? Haïez-vous les uns les autres. Non. Larguez-vous les uns les autres. Détestez-vous les uns les autres. Aimez-vous les uns. Jalousez-vous les uns les autres. Critiquez-vous les uns les autres. Ki li dir? Aimez-vous les uns les autres. Mon pa pe tande. Aimez-vous les uns les autres. Mon pa pe tande. Aimez-vous les uns les autres. Mon pa pe tande. Aimez-vous les uns les autres. Demann sa kikenn akote ou la, si pa li'n tande sa ki mon dir la. Non, demann si pa li'n tande. Si li, li pa'n tande, koman mwan mon pou tande? Parski si li, li pa'n tande, si mwan mon pa'n tande, koman ledyab pou tande aster? Komannman la ki ete, mon pa'n tande. Aimez-vous les uns les autres. Aimez-vous les uns les autres. Se enn lerwa ki li ti kontan son zeneral. Parski sa zeneral la ti enn spesyalis pour fer bann stratezi pour al lager. E sak batay ki sa solda la, sa komandan la fer, li ganny viktwar. E sa lerwa la, pour li, apre li, dan son rwayonm, sete sa zeneral la. Se ki sa zeneral la dir, se sa menm. Me deryer sa zeneral la, ti annan en lekip solda ki travay avek li. En lekip solda ki dir li, bon, zordi nou bouz dan gos, nou bouz dan gos. Nou bouz dan drwat, nou bouz dan drwat. Donk, zordi nou pa atake, nou gete ki lennmi fer. Sa lekip la ti sitan solider, sitan an akor avek sa zeneral la, ki ariv en moman, ki ariv en moman, kot sa lerwa la, letan li pe ganny en konversasyon avek son epouz, son epouz dir li koumsa, ena en danze ki pe vini devan, sa zeneral la en zour pou pran ou plas. Sa zeneral la en zour pou pran ou tronn. Sa zeneral la en zour li pou met ou deor. Lerwa demann li, be ki tou le mo fer? Ki tou le mo fer? Epouz dir li koumsa, ferm tou zeneral. E lev en lot zeneral, e sa zeneral ki tou pou eleve la, se mwan ki pou swazir sa zeneral. Lerwa trouble dan li, parski pozisyon ki i ete, lakrent ki bann la ti annan anver li, respe ki bann lezot pei alantour ti annan anver li, sete sirtou di a travay ki son zeneral in fer. Pas en zour, pas de zour, pas en semenn, pas en mwa, toulezour son fanm dir li koumsa, met tou zeneral dan prizon. Met tou zeneral dan prizon. Ariv en ler, sitan li'n fatige tann son epouz koz koumsa avek li, li pran desizyon, li pran desizyon, li dir apel sa zeneral la. Ler zeneral vini, li dir li koumsa, tou fermen. Zeneral etone, pour ki koz mon fermen? Mon'n donn ou laglwar, mon'n donn ou viktwar, mon'n donn ou larzan, mon'n donn ou sikse, pour ki fer mon fermen? Bann la met en ta son, li dir li koumsa, akoz ou en tret. Akoz ou en tret, ou pou fermen. Ler bann la pran sa zeneral la met dan prizon, tou son bann meyer solda ki ti avek li. Tou son bann meyer solda ki zot ti pe antrenn bann lezot pour vin bann solda. Tou son bann meyer solda ki ti bouz touletan avek li dan sak batay, sak lager. Tou son bann solda vin devan lerwa, poz boukliye, poz lepe devan lerwa, zot dir koumsa, nou pa pou lager ase. Epouz Net lev la, Epouz Net lev, traizon! Traizon, trouve li ti enn tret, bann la osi tret. Bann serviter dir koumsa non. Me nou pa tret nou. Twa, to'nn tret nou an esklav. Nou'n servi twa. Depi nou'n rant dan larme, nou'n servi twa toulezour. Kot to'nn dir nou al lager, nou'n al lager. Ki to'nn dir nou, lord ki to'nn donn nou, nou'n obeir. Me sa zeneral ki to'nn met dan prizon la, li pa'n tret nou an esklav. Li pa'n tret nou an esklav koman twa to'nn tret nou an esklav. Li'n tret nou koman enn fanmir. Amen. Li'n donn nou valer ki twa zanmen to'nn donn nou. Kan twa to pa'n anvoy kas, kan twa to pa'n anvoy manze, sa zeneral la, in al rod kas, in al rod manze, in nouri nou lo son batay. Kan nou ti blese dan lager, eski to'nn ganny traka twa? Li, li'n ganny traka pour nou. Kan enn nou bann frer ti mor dan lager, eski twa to'nn fer lanterman pour nou? Li, li'n fer lanterman pour nou. E li, li'n aport enn soutyen dan lafanmir. Sa tronn la, sa konsey la, res perpleks. Sa tronn la, sa konsey la, res, boutide pa konnen ki pou dir, lerwa nepli konnen ki pou dir. Zis ler son fanm pou leve, pou dekret lanmor lo sa bann serviter la, lerwa net leve, lerwa dir koumsa, apel sa zeneral la, fer li vin la. Ler apel zeneral, fer li vin la. Dir zeneral, mon poz ou enn kestyon. Ki to bi dan lavi? Ki fer to'nn fer tou seki to'nn fer dan lavi? Devan zot tou, sa zeneral la met li azenou. Li dir koumsa, depi mon'n pran larme, mon ti annan enn sel bi, servi twa fidelman. Mon pa'n rod laglwar pour mwan, mwan. Mon pa'n rod tit pour mwan, mwan. Mon pa'n rod loner pour mwan. Mon'n donn twa tou. Mon'n donn twa tou. Ki twa to rwayom avanse. Ki twa to renny avanse. Ki twa to prosperite i avanse. Mon'n donn twa tou. Devan son epouz, sa lerwa la desann lo enn tronn, desann depi son tronn, i ale, trap lanmen son zeneral ki ti kourbe, i relev lanmen sa zeneral la, i anmenn li akote li, akote son tronn, i dir li, dezorme, to pozisyon pou la akote. To pou nepli enn zeneral dan lager, me se twa ki pou gouvern mon rwayom an mon non. Amen. Ki sa legzanp la i montre mwan kan mon ti pe medite? Nou lager, nou lager kont en lennmi ki, wi, li envizib, me i en lennmi ki lo lakrwa, li'n depouye nou. I en lennmi ki lo lakrwa, li'n ganny defet. I en lennmi ki lo lakrwa, tou son lotorite in tonbe. Nou lager kont en lennmi ki li, li pena okenn lotorite lo bann zanfan Bondye. Ki li, li pena okenn pouvwar lo zanfan Bondye. Me koman li fer a se moman la pour li zet en zanfan Bondye? Tir son latansyon lo li, li met son latansyon lo li. Li konmans ant de frer, ant de ser, met seki nou apel divizyon. Met seki nou apel separasyon. Sa se riz di dyab. Sa se riz di dyab. Li konmans depi le zarden Edenn. E li kontinyen vini ziska prezan. Di moman ki ant mwan avek mon frer ena divizyon, lamour pa la. Di moman ki ant mwan ek mon ser ena divizyon, lamour pa la. Di moman ki ant mwan avek mon fanm, ant mwan avek mon mari, ant mwan avek mon zanfan ena divizyon, lamour li la pa la. E si lamour pa la, mon demann zot en kestyon. Kisannla ki la an se moman? Si lamour pa la, me kisannla ki la an se moman? Si lamour pa ant mwan avek Eli, malgre ki nou dir nou kretyen, malgre ki nou dir nou frer an Kris, malgre ki nou dir nou pa'n sorti de menm manman, me nou annan menm papa ki lao dan lesyel. Amen. Me si ant mwan avek Eli, nou dir tou sa bann fraz la, me ant mwan avek Eli pena lamour, me ki annan ant nou? E kisannla ki ant mwan avek Eli? Mon pe koz lemonn la mwan, mon pe koz kretyen, zanfan Bondye, zanfan ki la dan laprezans de Dye, ki dir li kretyen. Kisannla ki la? Kisannla ki la? Legliz, mon redir li ankor enn fwa. Sorry, mon lavwa pa tro bon. E mon pa tro kontan servi mikro osi. Ledyab, Satan, in depouye lo lakrwa. Satan, met sa kler, grav dan ou leker se maten. Satan in depouye lo lakrwa. Sel lotorite ki la lo ou, sel lenfliyans ki la lo ou, se moman ki li ganny akse dan ou leker. Se moman ki li ganny akse dan ou lam. Akoz sa ki Kris, kan li rasanble sak fwa son bann disip, li pa ti toler ki ant zot ena divizyon. Li pa ti toler ki ant zot ena dispit. Li pa ti toler ki ant son bann disip ena bizbiz, ena jalouzi, ena kerel. Se menm zafer ki Zezi konbat. Pran liv Matye, Mark, Lik, Zan, asize, lir, medite, ou pou trouve ki Kris, touletan, in rasanble son bann disip avek li. Menm Zida ki ti pou al trayir li, in aksepte ki Zida la avek li. In apel Zida avek li. Me se ki fer? Lamour. Lamour. Se pa mon parol. Se son parol ki'n dir sa isi. Nou relir Zan 15, verse 12, silvouple. Zan 15, verse 12. I dir koumsa, c'est ici mon commandement. Aimez-vous les uns les autres. Aimez-vous les uns les autres. Aimez-vous les uns les autres. Prince, vin avek mwan, silvouple. Vin avek mwan tout swit, silvouple. Aimez-vous les uns les autres. Mon anvi fer en ilistrasyon la devan zot tou. Lev lanmen. Swa senser avek nou tou, en. Swa senser. Mon pa la pour ziz zot. E pena personn ki pour ziz zot. Sirtou isi. E si ena kikenn ki pe ziz ou, taler letan renyon fini, fer li vin pos so kostim bodyguard devan plon li. Oubyen fer li debout devan laport, ferm laport, met kake. Ser Janik tou la. Ser Rosie tou la, nou devret met trwa bodyguard devan laport. Taler nou regle tou an plas, an plas. Donn mwan ou lanmen. In dir, aimez-vous les uns les autres. Si mwan avek li, mwan avek mon frer, ant mwan ek mon frer, lamour de Dieu règne. Tann mwan, konpran mwan e swiv mwan silvouple. Si ant mwan avek mon frer, lamour de Dieu règne. Me kan Satan pe vini, kan tanpet pe vini, ki li pou esey fer ant nou de? Ki li pou esey fer avek nou de? Separ zot. Mon pa pe tande. Separ zot. Mon pa pe tande. Separ zot. Separ zot. Son riz, son stratezi, li pou rod separ. Ase si enn ant nou de, annou dir si enn ant nou de, nou annan en leker ki malad, en lam ki malad. En leker ki malad, en lam ki malad, mon pa pe koz okenn fizik, mon pa pe koz okenn maladi fizik, mwan. Me mon pe koz an term spirityel. Si mwan, mon annan en leker ki pa kontan pardonnen, si mwan, mon en dimoun ki mon finn ganny blese dan mon lavi, e wi, mon vin legliz, wi, mon vin a Kris, me selman mon pa'n permet, mon pa'n donn Kris, mon pa'n donn Lesentespri lotorizasyon pour travay mon leker premyerman, pour swany mon leker, pour geri mon leker, pour anlev tou sa bann travma di pase la. E si sa la ankor aktiv. Si mwan en dimoun ki mon ganny difikilte pour pardonnen, Si mwan en dimoun ki mon pli fasil, kan en kikenn pou vin koz mal lo mwan, dir mwan, e li in dir sa lo twa. E li in dir sa lo twa tel zour. E li ti dir ou tro gro. E li ti dir twa, twa long seve, donn en figir sepa ki kalite. E, ou pe dir, e li in dir sa mwan, kan zot gete sepa ki kalite. Si mwan, mon annan sa kalite leker la, mwan, be ant mwan avek li ki pou arive? Divizyon. Mon pe tann zot. Mon pe tann zot. Ant mwan avek li ki pou arive? Divizyon. Mon pe tande. E fanmir, taler pou konmanse taler, mon met en pti limyer dan lekol la, mon volim la, silvouple. Ki pou arive ant mwan avek li? Separasyon. Separasyon. To ou tar, lamitye, lamour ki ti annan ant nou de la, i kase. Li kase. Mon nepli trouv Eli konman sa frer ki ti kontan mwan la. Mon nepli trouv Eli konman sa frer ki'n soutenir mwan tou sa tan ki mon'n vini la ansanm. Mon nepli trouv Eli konman sa kikenn ki'n toultan la pour mwan. Mon bezwen lapriyer, Eli la pour mwan. Mon bezwen konsey, Eli la pour mwan. Mon bezwen en soutyen, Eli la pour mwan. Menm ki Eli, parfwa pa'n dir nanryen, pa'n fer nanryen. Me zis lefe ki li la pour mwan, mon bliye tou sa la. Mon bliye tou sa la. Ki fer? Parski akoz ki mon leker malad, akoz ki mon lam malad, mon persepsyon sanze vizavi li. Mon regar sanze vizavi li. Mon panse sanze vizavi li. Mon bliye tou bon ki li'n fer. Mon bliye tou bon aksyon ki li'n fer. Mon bliye tou led, tou soutyen, tou lamour ki li'n kapab donn mwan. Mon konmans get li avek sa lizye ki lezot dimoun in dir mwan sa. Pa menm Eli ki'n dir mwan sa, se lezot dimoun ki'n dir mwan sa vizavi li. Sa, se riz di dyab. Sa, se stratezi di dyab. Sa ki nou konpran. Se, mon pran dezyenm legzanp. Admeton ki nou de vre, de frer an Kris ki pe persevere, ki pe tenir ferm, ki pe manz anliny. Kan ledyab pe vini, ki avek zalouzi, ki avek palav, ki avek kerel, ki avek nenport ki kalite keksoz pou vin separ nou de. Me akoz ki ant mwan, akoz ki premyerman dan mwan, mon leker geri, mon lam geri, e li son leker geri, e li son lam geri, e ant nou de, sa lamour de Dye la li renye. Ant nou de, sa lamour de Dye la li priyorize. Seki pase ant mwan avek li. Moman ki ledyab i lev kont nou, moman ki ledyab esey zet enn parmi nou, si mwan mon pe tonbe, e li trap mwan relev. Amen. Amen, legliz. Amen. Si mwan mon pe koule, e li trap mwan relev mwan. E si Eli pe koule, mon trap Eli, mon relev Eli. Si Eli pe sonbre, mon trap Eli, mon relev Eli. Sa se moman ki mon leker li ranpli avek lamour, Amen. Lamour e lamour. Amen, legliz. Amen. Mersi, pas. Avek lamour. Zarm pli for ki ena pour venk ledyab lo later, dan lavi en kretyen, li konmans par lapriyer. Me zarm pli for ki ena pour en kretyen lo later, se lamour. Amen. Se lamour. Moman ki ledyab trouv en kretyen mars dan lamour, li viv dan lamour, pe enport ki travers lo sa personn, pe enport ki defi travers lo sa personn la, ledyab trouve, mon pe zet zalouzi lo li, li kontinyen kontan, li kontinyen viv dan lamour. Mon met labou lo son non, li kontinyen viv dan lamour. Mon kree en sitiyasyon kot mon anmenn dimoun zalou li, li kontinyen viv dan lamour. Mon kree en sitiyasyon kot mon anmenn dimoun konmans lager avek li, li viv dan lamour. Mon kree en sitiyasyon kot mon fer dimoun fer palab lo li, li viv dan lamour. Moman ki ledyab trouv sa karakter la dan nou, ledyab tranble devan. Ledyab tranble devan nou. En kretyen ki viv dan lamour, mon redir li byen, o e for. En kretyen ki viv dan lamour, Fizikman, son lekor i parey. Fizikman, son laparans i parey. I pa ni grosi, i pa ni megri. Me spirityelman parlan, i annan laglwar ki desann lo sa byenneme la. Amen. I annan laglwar ki anvair lavi sa byenneme la. E sa laglwar la, zis de dimoun ki trouv sa. Se Dye ki trouv sa, e se Satan osi ki trouv sa. Se Satan osi ki trouv sa. Moman ki en kretyen, li viv dan laglwar de Dye, li les lamour de Dye anvair li, depi laplant de son lipye ziska lebren son seve. Se lamour, se lamour ki prime dan li. Se lamour ki prime dan son leker. Se lamour ki prime dan son lam. I en menas pour lanfer. I en menas pour Satan. I en menas devan nenport ki demon ki lev kont li. E ledyab per. Ledyab per kan li trouv zisteman en zanfan Bondye viv dan lamour. En personn kapab priye. En personn kapab annan lafwa. Me pa forseman ki sa personn la pe viv dan lamour. Konpran sela, silvouple. En personn kapab priye, en personn kapab dan lafwa. En personn kapab vin dan legliz de lendi a lendi. Li pa rat okenn reyinyon de priyer. Li la pour nenport ki reyinyon ki annan. Li la pour nenport ki aktivite ki annan. Li kapab menm sorti al evanzelize. Li kapab menm donn en lenvitasyon, en kikenn dir vin legliz tel zour. Li kapab menm dir sa kikenn la, Bondye kapab geri ou. Bondye kapab sanz ou lavi. Bondye kapab fer sesi, fer sela pour ou. Me si dan li, dan son leker, dan son lam, pena lamour de Dye, to ou tar, to ou tar, li pou en labwet dan lagel di dyab. Li pou en labwet dan lagel di dyab. Akoz se enn ki depi Zenez ziska Apokalips, enn de bann pli gran komannman ki Dye donn a son pep, a son legliz, e ki kontinyen donnen, se viv dan lamour. Amen, legliz. Amen. Se viv dan lamour. Mon poz legliz en kestyon se maten. Mon poz nou tou ki la en kestyon se maten. Mon poz mwan menm en kestyon se maten. Si en kikenn ki nou kontan bles nou, si en kikenn ki nou kontan ofans nou, e letan ti pe koz la, Dye ankor pe montre mwan lo la, Dye ankor pe koz mwan lo la. Si en kikenn ki mon ti kontan, mon'n donn li mon lamour, mon'n donn li mon lamitye, me sa personn la bles mwan. Sa personn la imilye mwan. Sa personn la trayir mwan. Sa personn la tronp mwan. Ki mon atitid vizavi sa personn la? Parski li fasil pour dir pardone, me reelman, ki mon atitid vizavi sa personn la? Sa ki kapab dir mwan. Ki mon atitid vizavi sa byenneme la? Nou ouver nou Labib, silvouple, dan Zenez, sapit 45, silvouple. Zenez, sapit 45. Zenez, sapit 45, verse 1 ziska verse 5. Eski nou kapab ganny kikenn lir pour mwan, silvouple? Verse 1 ziska verse 5, silvouple. Il s'écria : Faites sortir tout le monde, et il ne resta personne avec Joseph. Quand il fut fait connaître à ses frères, il éleva la voix en pleurant. Les Égyptiens l'entendirent et la maison de Pharaon l'entendit. Joseph dit à ses frères : Je suis Joseph. Mon père vit encore, vit-il encore ? Mais ses frères ne purent lui répondre, car ils étaient troublés de sa présence. Joseph dit à ses frères : Approchez-vous de moi. Et ils s'approchèrent. Il dit : Je suis Joseph, votre frère que vous avez vendu et mené en Égypte. Maintenant, ne vous affligez pas et ne soyez pas fâchés de m'avoir vendu pour être aujourd'hui ici. Car c'est pour vous sauver la vie que Dieu m'a envoyé devant vous. Amen. Si nou trouv en moman, annou met li konmsa, en moman inatandi, me deryer sa moman la, ti annan lanmen Bondye deryer sa moman. Kan Joseph, son bann frer ti bat li, ti zet li dan en pwi, e menm in vann li an esklav. Petet sa bann personn la, sa bann frer la, zanmen panse ki en zour pou retrouv Joseph. Parski kan zot in al get zot papa, zot in dir zot papa koumsa, e la, sa se vetman Joseph, en zannimo in touy li. Kan mon dir en kikenn ki tel dimoun in mor, savedir ki pli zanmen mon pou retrouv sa personn la ankor devan. Se bon osi. Me par deryer tou sela, Dieu permet ki en famin leve, en sesres leve, e ler ki Joseph in etabli gouverner de Lezip, Dieu amenn tou son bann frer ver Joseph. Zot konn Joseph, sa zanfan avek ki zot ti lager la. Zot konn Joseph, sa zanfan ki zot in bat li la. Zot konn Joseph, sa zanfan ki zot in zet li dan pwi la. Me zot pa konn Joseph, le gouverneur de l'Égypte. Amen, legliz? Amen. Zot pa konn Joseph, la deuxième personne plus importante après Pharaon. Zot, dan zot panse, dan zot rezonnman, dan zot leker, Joseph i mor. Nou dir li pli koumsa. Zot, Joseph in mor. Me ler ki Joseph aprann ki son bann frer pe vini, pe vin rod manze. Ler ki Joseph aprann ki la, dan lakour Faraon, la kot pe fer distribisyon danre alimanter, son bann frer prezan parmi la, son bann frer la, la. Met nou, mon met mwan, e mon demann zot tou, met zot pour en moman dan plas pour Joseph. Se bann personn ki ti bat li. Se bann personn ki ti trayir li. Se bann personn ki finn vann li an esklav. Se bann personn ki'n separ li de son papa. Son papa ki ti kontan son papa. Ler sa bann personn la prezan devan Joseph. Ler sa bann personn la prezan devan mwan, devan ou. Koman nou ti pou reazir? Koman nou ti pou reazir? Koman nou ti pou reazir? Dir, koze, pa. Mon dir, ozordi pena personn ki ziz personn. E arete ziz personn. Fini. Koze. E li, mwan, i anim li. Se vre. Pa vin deklans mwan, mwan, la, la. En kikenn i fer ou dito, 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 lo ou. En se pou li prezant devan ou laport, li pe tap laport. Ler ou avanse, ou trouv li la. Ou gete avek en zoli sourir. Ou dir, rantre mon lamour, rantre mon frer, rantre mon ser. Se sa ki ou ti pou fer la. I fo laport menm, ou pa ganny letan, ou pa ganny letan, ou laport, ou depans laport, ou fini sot lo li. Ou fini sot lo li, neg e tou. En anba, ou lo li, masak. Me li dir zafer isi. Le verset 1, Genèse 45, verset 1, i konmans sa verse la koumsa. Joseph ne pouvait plus se contenir. Ale, ti pe garde, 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 garde. In garde, in kontinyen garde, e li garde, garde, me ariv en pwen, ler li trouv son frer vizavi li, ler li trouv sa bann personn la devan li, li krake. Konbyen fwa nou krake dan lavi? Konbyen fwa devan en sitiasyon ki fer nou dimal, devan en personn ki mal azir devan nou, nou krake? Devan en parol ki mal dir, nou krake. Devan en kikenn ki'n ensilte nou, nou krake. Devan en zanfan ki dezobeir ou, ou krake. Devan en mari, en fanm ki imilye ou, denigre ou, ou krake. Konbyen fwa nou krake? Me ler nou krake, ki nou fer? Ler nou krake, ki sort dan nou? Ler nou krake, ki nou vomi? Si mon kapab dir sa koumsa pour lekspresyon. Ler nou krake, ki nou vomi? Parski Joseph, li krake. Ler li trouv li ki ti vann li an esklav, en legzanp ki mon pran. Ler li trouv li ki ti vann li an esklav devan li la, e li pe debout devan li fas a fas, Joseph krake. Joseph krake. Me ler li krake, son diskour pa parey avek nou diskour. Son atitid pa parey avek nou atitid. Son repons pa parey avek nou repons. Nou, nou konn Kris. Nou, nou annan le Saint-Esprit an nou. Nou, nou annan laparol de Dieu. Joseph pa ti konn Kris. Joseph pa ti annan le Saint-Esprit an li. Joseph pa ti konnen ki savedir la plénitude de Dieu an nou, la présence de Dieu an nou. Nou, nou konn sa. Sa se laglwar ki nou, nou gannyen. Joseph pa ti ganny sa. Me ler li trouv son frer devan li, ler li trouv sa personn ki'n vann li la devan li, son ekspresyon, son regar, son parol diferan avek nou parol. Son dyalog diferan avek nou dyalog. Son atitid diferan avek nou atitid. Li dir, zot ti pe pans pour fer mwan dimal. Zot ti pe pans pour fer mwan dimal. Me deryer sa, ti annan. Eski nou, nou kapab dir menm keksoz? Eski nou, nou kapab vin dan sa menm dyalog la, nou? Eski nou, nou kapab vin dan sa menm diskour la, nou? Eski nou, nou kapab vin dan sa menm rezonnman la, nou? Eski nou, nou kapab vin dan sa menm atitid la, nou? Eski nou, devan en imilyasyon, devan en kritik, devan en reze, devan en mepri, eski nou, nou kapab annan sa dyalog ki Joseph in vin annan la? Eski nou krake? E olye ki nou vomi sa ki bon, nou vomi sa ki annan pir alenteryer. Ki dyalog ki sot dan nou? Ki parol ki sot dan nou? Ki aksyon ki sot dan nou? Devan en mari ki toulezour, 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 li imilye ou, li denigre ou, li kritik ou, li rabes ou, ki sot dan ou? Devan en fanm ki toulezour, toulezour, depi lever di soley ziska kouser di soley, li manz ou latet, li manz ou latet, li manz ou latet, ki sorti dan ou devan sa fanm? Devan bann zanfan ki ou dir zot, sa pa bon, sa pa bon, sa pa bon, zot fer zis sa ki pa bon, ki sorti dan ou devan bann zanfan? Ki sorti dan ou dan sa ler? Ki sorti dan nou dan sa ler? Akoz sa ki Kris, ler in vini, ler in vini, in ansenny nou lapriyer, in ansenny nou lafwa, in ansenny nou keksoz ki labaz lavi nou tou, lo lamour. Amen, legliz. Lo lamour. Parski si mwan en kretyen ki mon pa plante dan lamour, si mwan en kretyen ki mon pa anrasinen dan lamour, si mwan en kretyen ki mon pa fikse dan lamour, nenport ki labriz ki ledyab pou soufle lo mwan, mon pou tonbe. Nenport ki tanpet ki ledyab pou anvoye kont mwan, mon pou tonbe. Mon pou konman Joseph, mon pou garde, mon pou garde, mon pou garde, mon pou garde, ziska ariv en moman mon nepli kapab kontenir, e ler mon krake, mon fer fraka otour de mwan. Mon fer dega otour de mwan. Mon fer ravaz otour de mwan. Akoz sa ki ledyab deteste kan li trouv en zanfan Bondye viv dan lamour. Akoz sa ki li deteste kan li trouv en zanfan Bondye demeur ferm dan lamour. Akoz sa ki li deteste kan li trouv o sen de legliz lamour ki renye. Parski kan lamour renye, ena en zafer ki pase, ena linite ki renye. E kan linite renye, kan linite renye, Lespri de Dye li renye. Tou koz en sel langaz, tou koz en sel parol, par Lespri ki renye an nou. Par Lespri ki renye an nou. Moman ki ena lamour, moman ki ena linite, se sa moman la ki legliz i epanouir, legliz i grandi. E moman ki lamour pa la, moman ki ena en fisir, moman ki ena en baryer, en separasyon, en ouvertir ki la, enposib pour lamour grandi. Amen, legliz. Amen. Pran legzanp pour mwan fini, aprann ankor plis. Mon frer la ozordi. Mon kontan konman mon frer la. Frer Steven, vin avek mwan silvouple, mon frer. Mon kontan konman mon frer la. Sa mon frer. Ser Corina, vin avek mwan silvouple osi. Vin avek mwan silvouple. Sa de byenneme la, pa ki zot akoz ron, non, silvouple. Sa de byenneme la, se en koup ini an Kris. Amen. Se en koup ini an Kris. Amen. E zot pou ariv 100 an, zot pa okouran sa. Amen. E personn pa reponn amen. E personn pa reponn amen. Problenm lo nou. Mon redir li. E zot pou ariv 100 an, zot pa ankor ansanm. Amen. La se amen, mon bebe. Amen. Me ant zot de, ant zot de, eski toulezour li roz? Non. Pa tande? Non. Pa tande? Non. Ou dir amen, non, non, amen la pa sorti, non, ou dir non, non, la sorti for, for, papa. Ant zot de, eski toulezour se lazwa? Non. Pa tande? Non. Oh, en? En? Ou dir la reponn for. Ant zot de, eski toulezour i en paradi lo later? Non. Me parski moman, sorry, parski moman, parski zot ini an Kris. Sa lamour la li fonde an Kris. Amen. Amen, legliz. Sa lamour la li fonde an Kris. Se pa en emosyon ki ant zot. Se pa en santiman ki ant zot. Mon redir, parski zot ini an Kris, se pa en lemosyon ki ant zot. Se pa en santiman ki ant zot. Kisannla o milye zot? Kris. Mon pe tande. Kris. Mon pe tande. Kris. Ki fer kan ou dir non, non sorti pli for. Kan ou dir amen, amen laba, kan ou dir Kris, Kris laba. Wi, ou pe ganny pou la. Ant zot de, kisannla ki ant zot de? Kris. Kris. Kan Kris li o milye de personn, kan Kris li o milye de personn, Kris li azir konman en siman ki kol delo ansanm. Amen. Amen, legliz. Amen. Mon redir li ankor o e for. Kan Kris li o milye de personn, Kris azir konman en siman ki kol delo ansanm. Amen. Sa ve dir, pe enport ki tanpet ki pou la, pe enport ki vomi ledyab pou vomi lo zot, pe enport ki danze ki la devan, pe enport ki tanpet ledyab pou leve, pe enport ki demon ledyab pe prepare pou detri sa koup la. Me parski zot batir an Kris. Amen. Zot pa les zot gide par seki lezot dir. Zot pa viv selon seki lezot dir. Me zot viv dapre prensip de Kris. Amen. Dapre legzanp ki Kris in dir. Dapre model ki Kris in dir. Parski Kris o milye de zot. Amen. E zot toulede an akor avek Kris. E zot toulede zot an akor l'un avec l'autre. Ledyab tranble devan. Amen. Amen, legliz. Amen. Ledyab tranble devan sa koup la. Parski otour de sa koup la, otour de zot. Nou lizye spirityel pa trouve, me otour de zot. Laglwar de Dye anvair sa de byenneme. Amen. Laglwar de Dye anvair en byenneme. Mon ti dir zot, laglwar de Dye anvair en byenneme. Ledyab i tranble devan sa personn. Amen. Amen, legliz. Kan Kris i la ant de dimoun, ena linite. Amen. Kan Kris i la ant de dimoun, wi, pa toulezour ki pou roz. Pa toulezour ki pou fasil. Ena zour Frer Steven pou manz poul, se ki ou annan bouyon bred zordi. Ena zour Frer Steven pou dir, met en bef lo latab, se ki ou annan met en lapat poul lo latab. Pa toulezour ki pou roz. Pou ena diverzans dopinyon. Pou ena toultan en simen, en zafer ki pou prezante, kot sa kapab, par ledyab, vin en stratezi ledyab pou sem en divizyon ant zot de, pou sem en bagar ant zot de. Me parski zot toulede demer dan lamour an Kris. Amen, legliz. Amen. Parski zot toulede zot demer dan lamour an Kris, sa diverzans dopinyon la pa afekte zot la. Zordi, Frer Steven, vin ale dakor. Zordi, mon bouyon bred zordi, ale dakor. Zordi, bouyon. Di, Ser Corina, vin ale dakor. Zordi, mon manz en bon lapat poul. En bon lapat poul. Ki fer? Parski lamour aprann siport l'un. Amen, legliz. Amen. Lamour aprann siport l'un. Kapab, Ser Corina, kan li dormi aswar, plafon lakaz defonse, sitan i ronfle. Petet i ronfle. Kapab, ki aswar, konman i dormi. Parski menm byen, mwan, dan lapriyer, Senyer, fer ki zordi mon pas en nwit dou e pezib. Mwan, Ser Corina poz son latet lo lorye, en tren demare dan lakaz. Bann travay fer lontan la, tchouchoun. Me par amour, par amour, i siport sa ronfleman la, i al dormi. Amen. I siport sa ronfleman. Mon pa dir ki se la pou sa, mwan, mon dir, non. En legzanp ki mon pran, silvouple. Petet dan lakaz, Frer Steven konman rant lakaz, zot lenz tou en kote, zot soulye, zot soset en kote. Fatige. Ou asize lo sofa. En ver delo, en ver zi, en gro tas kafe, en gro tas dite. Kapab. Ou pe dir ki fer la koumsa? Kapab. Me par amour, par amour pour Frer Steven, olye ki Ser Corina pou al lev lavwa, pou al lager dan lakaz, pas par deryer, li ranmas tousala. Amour, lamour aprann nou siport l'un. Amen, legliz. Amour aprann nou siport l'un. Petet ki tou le swar avan dormi, Frer Steven kontan trankil dan lasam, trankil, trankil, trankil dan lasam. In roule en zournen, in fatige en zournen. Ser Corina kan i rant dan lasam, i pou danse. Pou sante. Alelouya! I pou koz for. Kapab, Ser Corina kan i rant dan lasam, i pou debal tou en zournen seki li. Par amour pour son prenses, Frer Steven pey 5 minit somey, i donn latansyon son manman. I ekout tou seki vin apre. Par amour. Kapab par amour. Fanmir Ser Corina pa kontan Frer Steven akoz son kouler lapo, son seve, son lorizin. Kapab Ser Corina, son fanmir i dir, non, ou dwatet marye avek en prens, avek en lerwa, pa avek en, sorry, pa avek en labourer. Me par amour, par amour, Ser Corina aksepte pey en pri. Pey en pri. Parski li konnen, dan plan Bondye, se li menm ki Bondye in montre. Amen. Amen, legliz. Amen. Lamour pey pri. Lamour pey le pri. Lamour siporte, lamour andire, me lamour i pey le pri. Amen. Demann legliz ki la se maten, ki pri ki nou pe peye toulezour dan nou lavi? Ki pri ki nou pe peye toulezour dan nou lavi? Parski Joseph in pey en pri. E akoz ki in pey sa pri la, devan son frer, olye ki li manifeste laenn, li manifeste koler, li konpran ki se ti plan Bondye, li ouver son lebra, li akeyir bann la, li dir bann la, mon pe al nonm pour zot. Ankor donn zot. Mon zot frer, zot mon frer. Li rekonsilye li avek son lafanmir. En lafanmir ki in perdi pandan tan, tan, tan dezane. Li ouver lebra, li rekonsilye li avek son lafanmir. Amen. Petet ki annan bann pri ki Ser Corinne in peye par amour pour Frer Steven. Annan bann pri ki Frer Steven in peye par amour a Ser Corinne. Me zot pa'n fer li an mirmir. Zot pa'n fer li pe plenye. Zot pa'n fer li pe akize. Zot pa'n fer li pe kritike. Me zot fer li par amour. Amen. Par amour. Ki pri ki nou pe peye nou se maten? Mon redir, i fasil pour dir ki mon kontan Kris. I fasil toulezour Frer Steven anvoy en mesaz, dir avek son epouz, mon kontan twa. Parfwa se met bebe, cheri, damour, ponm damour, toultan pour met en master pour li. I fasil anvoy en mesaz. Me prouv sa mesaz la toulezour. Prouv sa lamour la toulezour. Temwanny sa lamour la toulezour. I fasil Angela Abigail dir, papa, mon kontan twa. I fasil Joshua dir, manman, mon kontan twa. Me prouv sa lamour la toulezour. Manifeste sa lamour la toulezour. Se sa ki Kris apel nou. Pa zis dir, pa zis dir, pa zis dir, me viv li e fer. Amen, legliz. Amen. Mersi. Mersi. Me fer. Se maten, mon pa pou long ozordi. Me avan terminen, en kestyon ki mon anvi poz nou tou ki la se maten. Si la main de Dieu ki la, li retir ou leker dan ou se maten. Dieu vini, li retir ou leker e li montre ou ou leker devan ou. Dan ki leta ou leker pou ete se maten? Dan ki leta nou leker pou ete se maten? Si Dieu ekspoz nou nou leker la se maten, nou tou ki la, nou vin dan la prezans de Dieu, nou pe louwe, nou pe sante, nou pe danse, nou pe ekout la parol de Dieu. Me si ariv en moman, Dieu net anlev nou leker dan nou, dir, e la, Ricardo, sa to leker. Janik, sa to leker. Roshni, sa to leker. Princess, sa to leker. Chachi, sa ou leker. Naël, sa to leker. Dan ki leta nou leker i ete se maten? Eski Dieu pran plezir dan nou leker se maten? Eski Dieu pran plezir a leta nou leker se maten? Eski Dieu pran plezir a leta de nou lam se maten? Eski nou lam i pler a Dieu? Eski nou leker i pe pler a Dieu? Parski parmi lot zafer, se pa mon parol, ankor enn fwa, se la parol de Dieu. Seki sort dan mon labous, i vin dan mon leker. Se leker ki koze kan labous koze. Amen, legliz? Amen. Se leker ki koze kan labous koze. Mwan, mon kapab dir Dieu, Dieu ki mon pa trouve. Dieu ki mon pa trouve. Mon kontan li, alors ki mon frer e mon ser ki la devan mwan, mon leker ros devan bann la. Mon leker dir devan bann la. Mon leker i blese devan bann la. Mon leker i nwar devan bann la. Kouma mon kapab dir Dieu ki mon kontan li, alors ki mon leker i dan lakoz? Mon leker, en leker ki blese, en leker ki brize, En leker ki desire, se en leker ki Dye pa kapab azir tan ki sa personn pa donn sa leker la a Kris. Mon kapab la, mon kapab sante, mon kapab danse, mon kapab priye, mon kapab medit laparol de Dye, mon kapab zene. Si mon leker nwar, nanryen de sa ki mon pe fer pe mont o syel. Non. Premye zafer ki Dye demande, se pa mon lapriyer, se mon leker. Amen. Se mon leker. E premye zafer ki ledyab i le, se mon leker. Premye keksoz ki Dye demande, se mon lam. Eski mon lam dan son lanmen? E premye keksoz ki ledyab anvi kokin, se mon lam. Se mon lam. Eski senserman mon leker dan lanmen de Dye? Eski senserman se maten mon lam dan lanmen de Dye? Eski mon leker dan lanmen ledyab, malgre ki mon al legliz? Mon pa pe akiz personn. Met sa kler dan zot latet, mon pa pe akiz personn. Mon pe demann nou tou ki la, ikonpri mwan osi. Annou medit lo la, annou reflesi lo la se maten. Mon dan legliz, wi. Eski mon lam dan lanmen de Dye? Mon dan legliz, wi. Eski mon leker i dan lanmen de Dye? Mon dan legliz, wi. Eski mon lavi i dan lanmen de Dye? Amen, legliz. Termin en dernyen verse, silvouple. Annou ouver nou Labib, silvouple. Dan 1 Pyer sapit 3, silvouple. 1 Pyer sapit 3, silvouple. 1 Pyer sapit 3, verse 8 e verse 9, silvouple. 1 Pyer 3, verse 8 e verse 9. Gard en pti pe avek mwan, silvouple. 1 Pyer sapit 3, verse 8 e 9, silvouple. Enfin, soyez tous animés de même pensée et de même sentiment, pleins d'amour fraternel, de compassion, d'humilité. Ne rendez point mal pour mal, ou injure pour injure. Bénissez au contraire, car c'est à cela que vous avez été appelés, afin d'hériter la bénédiction. Amen. Annou met nou debout, silvouple. Annou met nou debout, silvouple. Dir koumsa o verse 8. Enfin, soyez tous animés des mêmes pensées et des mêmes sentiments, pleins d'amour fraternel, de compassion, d'humilité. Ne rendez point mal pour mal, ou injure pour injure. Bénissez au contraire, car c'est à cela que vous avez été appelés, afin d'hériter la bénédiction. Kris in vin lo later pour donn son lavi pour nou tou. Kris pa'n vin pour anmenn en relizyon. Kris in vini pour donn li menm a nou tou ki la, a lemonn antye, afen ki seli ki krwar an li, li et sove. Me kan nou get parkour Kris, son 3 an de minister, son 3 an ki nou per dan son minister, zot pou remarke ki Kris in beni dimoun, Kris in geri dimoun, Kris in resisit lemor, Kris in fer mirak de la miltiplikasyon. Kris, partou kot li pase, li fer lebyen. Amen, legliz. Kris, partou kot li pase, li fer lebyen. E mon poz nou tou ki la en kestyon se maten. Kisannla ki'n anmenn Kris lo later? Kisannla ki'n dir krisifye? Mon pe tande. Mon pe tande. Malgre lebyen ki li'n fer, malgre bann mirak ki li'n opere, malgre tou bon aksyon ki li'n kapab vin fer, se ki li'n trouve lao dan Leper vin fer lo later. Me alafen, sete sa menm pep la ki'n dir krisifye. Se vre ou se fo? Li'n dir krisifye. Me lo lakrwa, ki Kris in dir? Mon pe tande. Mon pe tande. Ki fer? Eski zot pa konnen ki zot? Kan enn kikenn pe bles ou, mon dir li byen se maten. Kan enn kikenn pe bles ou, deryer sa dimoun la, alor deryer sa personn la, ena en lespri ki pe radiye pou fer. Deryer enn kikenn ki pe kondann ou, ena en lespri ki pe ranim sa kikenn la pou kondann ou. Deryer enn kikenn ki pe mepriz ou, pe rezet ou, pe anvoy ros lo ou, ena en lespri deryer sa kikenn la ki pe pous li pou fer. Akoz sa ki Kris in dir, pardonn zot, parski zot pa konnen zot. E kan Kris in mor, ki premye plas in ale? Dan séjour des morts. Ki li'n al fer dan séjour des morts? Mon pe tande. In pran lakle, egzakteman. In repran sa ki ledyab ti konnen. In al dan lanfer, dan tronn Satan, dan wayonm Satan, in al depouy Satan. In al depouy Satan. Se sa premye keksoz ki li'n fer kan li'n mor. Pa'n resisite avan li, in desann anba. In al depouy Satan. Kan in al depouy Satan, in donn lonm en kado ki lonm ti perdi. Lamour. Lamour pour son Kreater e lamour pour son prosen. Lamour pour son Kreater e lamour pour son prosen. Se pa par mon lentelizans, par mon miks, par mon kas, par mon travay, par mon pozisyon dan lasosyete ki mon for. Mon for di moman ki an mwan, konpletman, konpletman, se Kris, e Kris, e Kris ki renny. Amen. Amen, legliz. Se Kris konpletman ki renny an mwan. Parski di moman Kris i renny an mwan, pe enport sa ki prezant devan mwan, pe enport sa ki vin devan mwan, parski Kris renny an mwan, son lamour, son prezans, se sa ki pou transmet atraver mwan a tou sa ki otour mwan. Pour mwan, Kris, mon kapab dir, Papa, pardonn zot. Zot pa konnen ki zot pe dir. Papa, pardonn zot. Zot pa konnen ki zot pe fer. Papa, pardonn zot. Parski zot pa konnen. Parski zot pa konnen. Mon pou annan lafors, mon pou annan kouraz pour kapab pardonn. Mon pou annan lafors, mon pou annan kouraz pour kapab travers sa lofans la e trouv lam sa dimoun la devan. travers sa reze la, travers sa mepriz la, travers sa imilyasyon la, e trouv lam sa dimoun la. Se sa ki Kris in fer lo lakrwa. Amen. Parski tan ki lofans ti pa ankor la, enposib mon ti kapab get Eli, Eli ti kapab get mwan. Enposib mon ti kapab get Neli, Neli ti kapab get mwan. Mon ti pou trouv zot par lizye de lofans. Zot koz koumsa, zot azir koumsa, zot fer koumsa, zot kontan koumsa. Enposib. E parski lamour in manifeste lo lakrwa. E lamour in manifeste an nou atraver Lesentespri. Atraver lofans, nou trouv lam sa personn. Amen, legliz. Amen. Nou trouv lam sa personn. Se maten, avan ki nou pas en moman dan lapriyer, annou fer en keksoz se maten. Annou pran en desizyon ant nou, an nou, premyerman, dabor. Ki si kikenn in ofans mwan, ki si mon leker blese, ki si mon lam blese, ki se maten, mon donn sa lofans la a Kris se maten. Mon donn sa blesir la a Kris se maten. Mon aret, mon aret, mon aret gard sa a lenteryer de mwan. Pe enport kisannla ki'n dir ki zafer lo mwan. Pe enport kisannla ki'n dir mwan bonzour, pa'n dir mwan bonzour. Pe enport kisannla ki kontan mwan, kisannla pa'n kontan mwan. Me mon aret gard sa lofans la dan mon leker. Mon aret gard sa lofans la dan mon lam. Se maten, mwan Joseph, mon vomi tou. E mon pa vomi lo sa personn la. Mon vomi tou se maten dan lanmen de Dye. Mon devers tou se maten dan lanmen de Dye. Mon pran desizyon se maten ki mon pou sorti la dan sa plas la lib. Mon leker lib. Mon lam lib. Ki nanryen pa pou anprizonn mon lam. Ki nanryen pa pou gard mon lam an kaptivite. Ki nanryen pa pou gard mon leker an kaptivite. Me ki mon sorti la se maten. E ki mon pran en desizyon. Mon larg tou se maten dan lanmen de Dye. Mon larg tou. Mon vomi tou se maten dan lanmen de Dye. Mon vomi tou. Ferm nou lizye. San lamizik, san lenstriman, san nanryen. Li endividyel. Li ou avek ou Kreater se maten. Li ou avek Kris se maten. Ou annan en swa a fer se maten. Ou annan en desizyon a pran se maten. Ou kapab sorti la de la menm fason ki ou'n rantre se maten. Ou kapab sorti la avek ou leker ankor atase. Ou leker ankor malad. Ou kapab sorti la avek ou lam ankor aflize par bann blesir ki ou'n gannyen dan ou lanfans, dan ou maryaz, avek ou zanfan, dan ou travay, dan ou koup, dan ou lasanm, dan ou menaz. Ou kapab sorti la parey koman ou'n vini. Ou, se maten, ou sorti la diferan se maten. Ou sorti la diferan se maten. Ou zis annan pou pran en desizyon se maten. Koz, koz avek Lesentespri. Parski se li le konsolater. Se li ki geri leker. Se li ki restor bann lam. Ou zis annan pou koz avek li se maten. Dan plas ki ouver ou labous pou koz avek ou frer, avek ou ser, koz avek selwi ki konn ou pli profondeman se maten. Ouver ou leker se maten a selwi ki konn ou pli profondeman menm se maten. Ouver ou leker se maten. Dir li ki annan dan ou leker se maten. Dir li ki ou pe garde, ki zanmen, petet zanmen ou'n koz avek kikenn. Zanmen, zanmen, zanmen ou'n dir sa kikenn. Me se maten, vomi sa se maten. Vomi sa se maten. Pa sorti la avek sa. Pa sorti la avek sa se maten. Se ou moman. Se ou moman. Se ou loportinite. Se lokazyon ki Dye pe donn ou se maten. Se lokazyon ki Dye pe donn ou pour ki ou leker i restore. Pour ki ou lam i restore se maten. Parski Dye i kontan ou. E Dye pa anvi perdi ou. Li trouve ki si ou kontinyen, si ou kontinyen dan sa lelan la, si ou kontinyen dan sa lenteryer de ou, to ou tar, ledyab pou may ou. To ou tar, ou tonm dan le file di dyab. To ou tar, ou tonm dan le pyez di dyab. E se pour sela se maten ki Kris anvi geri ou leker. Se pour sela ki se maten Kris anvi restor ou leker. Se pour sela ki se maten Kris anvi donn ou se maten leker nef. en leker prop, en leker pir, en lam ki'n lave, en lam ki nef, en lam ki pirifye, en lam ki pa tase, en lam ki pa souye, en lam ki pa malad, me en lam ki geri, en leker ki geri, en leker ki restore, en leker ki'n fasonnen, in fasonnen se maten par la main de Dieu. Peuple de Dieu, pa atann personn. Koz avek Dieu se maten. Se ou moman se maten, peuple de Dieu. Se ou moman se maten. Se ou gras se maten. Priye se maten. Koz avek li se maten. Sorti ladiferans se maten. Sorti ladiferans se maten. Sorti ladiferans se maten, byenneme. Sorti ladiferans se maten. Oh, restor nou leker se maten. Restor nou leker se maten. Alelouya, Zezi. Anbras nou de ton lamour se maten, Senyer Zezi, Papa. Per, ki ton lamour i inonn nou lavi, ki ton lamour i inonn nou leker se maten, Senyer Zezi. Ki nou kapab vin bann kretyen ki plante dan ton lamour, Senyer Zezi. Ki nou kapab viv par lamour, Papa. Ki nou kapab mars par lamour, Senyer Zezi. Ki tou sa ki nou dir, tou sa ki nou fer, Papa, i kapab et fe par lamour, Senyer Zezi. Alelouya, Papa. Ed nou, Papa, pour travers lofans, Senyer Zezi, e pour demer dan lamour, Papa. Ed nou pour sirmont lofans, Papa, e pour viv dan lamour, Senyer Zezi. Ed nou tou le zour de nou lavi, Papa, pour mars, Papa, avek twa fidelman, Senyer Zezi. Per, konman nou kapab dir ki nou kontan twa, alor ki nou pa kontan nou prosen, Papa? Konman nou kapab dir ki nou servi twa, alor ki nou pa kapab servi nou prosen? Ki sela i sanze se maten, Senyer Zezi. Ki sela i sanze se maten, Papa. Se twa ki sanz leker, Papa. Se twa ki geri leker. Se maten, mon demann twa geri bann leker ki la se maten. Alelouya, Zezi. Restor bann leker ki la se maten. Alelouya, Senyer Zezi. Restor bann leker se maten, Papa. Anflanm bann leker pour twa se maten, Senyer Zezi, Papa. Inonn bann leker de ton prezans se maten. Alelouya, Senyer Zezi, Papa. Devers ton lamour dan ton leker de ton pep se maten, Papa. Ranpli ton pep de ton prezans se maten. O non de Zezi, alelouya. O non de Zezi. O non de Zezi. E demann se maten, nou tou ki la, manm nou fanmir isi, si ou'n vin an fanmir, ou manman, ou papa, ou frer, ou ser ki la, atrap zot lanmen, manm zot isi. Atrap lanmen ou fanmir, manm ou fanmir se maten. Anbras ou fanmir se maten. Parski nou pou fer nou zafer dan lafanmir se maten. Res manm ou fanmir, silvouple. Res manm ou fanmir, silvouple. E si se maten ou la tousel, manm sa frer, manm sa ser ki la akote. Parski ou napa tousel, dan le non de Zezi. Manm lafanmir se maten. E demann tou fanmir ki pe trap zot, tou fanmir ki pe get mwan. Lev zot latet get mwan se maten, silvouple. Lev zot regar ver mwan se maten. Enn, demann keksoz ki ledyab kontan fer si se pa fanmir. Se met divizyon dan lakaz. Se met separasyon dan fanmir. Se met separasyon ant manman zanfan, ant papa zanfan, ant frer ser. E se maten, deklar ki lo ou fanmir. Deklar ki dan ou fanmir, se pa ledyab ki pou renye. Se pa divizyon ki pou renye. Se pa kerel ki pou renye. Se pa dispit ki pou renye. Me deklar ki dan ou fanmir, se lamour de Dieu ki pou renye. Deklar ki dan ou lafanmir pou annan lape apartir d'ozordi. Pa atann mwan non. Deklar ki dan ou lafanmir, se laprezans de Dieu ki pou renye dan ou lafanmir. Deklar lo ou fanmir se maten ki dezorme ou e tou lakaz apartenir a Kris. Ou e tou fanmir apartenir a Kris. Ki dezorme ou e tou fanmir pou servi Leternel. Ki ou e tou fanmir pou mars fidelman avek Leternel. Ki dezorme dan ou lakaz, ledyab nepli annan akse. Lennmi nepli annan akse dan ou lafanmir. Ki dezorme dan ou lakaz, Satan nepli annan drwa pou revandik ki se swa dan ou lakaz. Parski dezorme, se lamour de Dieu ki renye dan ou lakaz. Dezorme, se laprezans de Dieu ki renye dan ou lakaz. Ki tou sa ki'n kapab vin semen dan ou lakaz, i et derasinen ozordi dan le non de Zezi. Ki tou bann rasin dorgey, tou bann rasin de jalouzi, tou bann rasin de dispit, tou bann rasin de divizyon, i derasinen se maten. I derasinen se maten. Ki tou bann malediksyon ki ti pe pourswiv nou lafanmir, pou detrir koup, pou detrir lavi bann zanfan, pou detrir bann fanmir. Ki tou sa bann sik la, i derasinen, i brize se maten dan le non de Zezi. Ki dezorme ou lafanmir apartenir a Kris. Ki dezorme ou lafanmir i konsakre a Kris. Ki dezorme ou lafanmir i repoz, i repoz a lonb di Tou-Pwisan apartir de mintnan. Ou lafanmir i repoz a lonb di Tou-Pwisan dezorme. Alelouya. Amen. E avan ki bann mizisyen pou monte pou zwe, e tou fanmir ki la, anbras li, fer li en kalen, e dir li konbyen ou kontan li, e akoz ou kontan li. May li. Si isi dan legliz ou may ou lafanmir, e kot sa ou may ou fanmir? Si dan laprezans Bondye ou monte pou may ou manman ou papa, e kot ou may ou manman ou papa? Anbras ou fanmir se maten, e dir li akoz ou kontan li. E may ou frer, may ou ser ki an Kris se maten. May ou frer, may ou ser ki an Kris se maten. Sot dan ou plas. Sot dan ou plas. Al may li se maten, dir li ou kontan li se maten. Al dir li se maten, dir li ou kontan li se maten. Sot dan ou plas. Al anbras ou frer. Al anbras ou ser se maten. Les lanmour Bondye la manifeste dan ou leker se maten. Les lanmour de Kris manifeste dan ou leker se maten. Bann mizisyen, zot kapab pran plas, silvouple. Bann mizisyen, zot kapab pran plas. E nou pas a la Sent Senn. Si tou mizisyen kapab pran plas, silvouple. Nou pas a la Sent Senn. E nou ankor omwen enportan dan lavi kretyen. Mon envit Ser Jannick e Ser Rochny pase servi la Sent Senn pour partaz le pen e le san de Kris. Pandan ki Nelly pou fer en shan, Ser Rochny e Ser Jannick kapab pase pour servi la Sent Senn. E Frer Steven kapab apros devan pour fer la selebrasyon de la Sent Senn. Mon demann ki nou tou ki la se maten, annou pran la Sent Senn diferaman se maten. Parski atraver le kor e le san Kris, i ini nou a li. Annou pran la Sent Senn diferaman se maten. Amen, legliz. Que Dieu bénisse. Jésus, in koule pour mwan lo lakrwa. Lekritir, alelouya. Labib i dir konmsela, avan ki menm nou ne, avan ki nou egziste, alelouya, Dieu finn tan kontan lemonn, finn donn son Garson, alelouya. Nou pa finn kontan Bondie pour al ver Bondie, alelouya. Me avan menm nou ti dan en mas inform, Bondie finn kontan. Alor, ki privilez ki nou'n gannyen? Parski kan nou finn aksepte Lesenyer, alelouya, nou finn vin en zanfan Bondie, alelouya. Nou pa finn vin en zanfan Bondie, alelouya, mal eme, alelouya. Me nou finn et anzandre, alelouya, dan lamour. Parski Bondie finn dezir nou, alelouya. Alor nou pa kikenn ki, koman dir, par azar, ou en kikenn ki, koman nou kapab dir sa? E ki pa ti dezire, alelouya. Me si ou la se matin, ou dan son prezans, alelouya, parski Bondie finn trouv ou avan menm lafondasyon di monn, alelouya. E li finn kontan ou avan. E sesi, alelouya, i kapab selman en bout dipen ek en pti diven, alelouya. Me li reprezant set amour ki Bondie finn demontre pour nou, alelouya. Li non selman li finn dir li finn kontan nou avan lafondasyon di monn, me li finn osi fer en demonstrasyon. Son lamour finn demontre nou, alelouya, ki vreman, dan son lamour, li finn donn tou, alelouya. Li pa finn gard nanryen, alelouya. Lamour ziska lamor de lakrwa, alelouya. E se matin, nou pran sela, alelouya, dan lerespe, alelouya. E koni dan ou menm, alelouya. Pe enport dan ki background nou kapab sorti, alelouya. Me selman mazinen ki annan kikenn, alelouya, ki de fon de li menm, alelouya, li kontan ou, li cheri ou, alelouya, e li anvi tou seki ena de bon pour ou, alelouya. E tou sa li ladan, alelouya. Alor se matin, d'un commun accord, alelouya, nou pou rann li gras. Parski i dir, a sak fwa ki zot reyini, alelouya, faites cela en mémoire de moi. Alor ansanm, alelouya, nou rann gras pour son lekor e nou rann gras pour son disan, alelouya, verse pour nou lo lakrwa, alelouya. Père Céleste, dans le nom de Jésus, nou rann ou gras, nou rann ou mersi ankor enn fwa pour tou lekor, alelouya, ki finn brize pour nou lo bwa de lakrwa, alelouya. Ou pa ti merit menm lakondanasyon. Ou pa ti merit lakrwa, alelouya. Me ou finn demontre nou, alelouya, ki se par sela ki nou finn et racheté, alelouya. Mersi pour le sang de Jésus, alelouya, qui parle mieux, alelouya, que le sang d'Abel, alelouya. Le sang d'Abel ti pe kriy vanzans, me dan to disan, alelouya, i kriy le pardon, i kriy le rachat, alelouya. To disan, alelouya, i reprezant tou lamour, alelouya, ki ou ena pour to pep se matin. Bondie, mersi se matin pour to disan presye e to lekor se matin, alelouya, ki ou finn ofrir pour nou an sakrifis lo lebwa de lakrwa se matin. Ki to non se matin i beni, ki to non i aklame, alelouya. Mersi Seigneur. Voilà, buvez et mangez, alelouya, dans le mien nom de Jésus.